Embaixada Austrália selebra tinan 25 kooperasaun dezenvolvimentu ho Timor-Leste, ao mesmo tempo lansa mós planu parseria ba dezenvolvimentu entre nasaun rua ne'e, ne'ebé hatuur prioridade sira ba tinan 5 mai. Austrália halo parseria dezenvolvimentu ho Timor-Leste, hahú ho kontribuisaun ba resposta umanitária internasionál, hafoin konsulta populár iha tinan 1999. Aleinde ne'e, Austrália mós iha papél boot no importante iha faze ba rekonstrusaun no apoiu ba dezenvolvimentu molok independénsia. No kooperasaun ba dezenvolvimentu sai hanesan elementu xave husi parseria bilaterál dezde tinan 2002, no ohin loron Austrália nu'udar parseiru dezenvolvimentu ne'ebé boot liu iha Timor. Austrália halo konsultasaun barak iha Timor-Leste, ajuda prepara planu parseria ba dezenvolvimentu, inklui ho reprezentante no líder sira husi governu, sosiedade sivíl, setór privadu, akademia no juventude sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.